Wo bï kɔ̈ɔ̈c në diu. Ɣɛn ye jɔl röt ku ya pïïr, alueel Bɛ̈nydït, ë raan ya gam, ku në cï cath thou, ka bï pïïr, ku raan ëbɛ̈n raan ye pïïr në ɣɛn, ku ye ya gam, ka cï kɔn thou. Ɣɛn ŋic duɛ̈rdiɛ̈ në pïïr, ku ka bï kɔ̈ɔ̈c në piny nɔm në aköl ciëën. Ku na cï dɛ̈ldiɛ̈ cak luɛɛl, ke ɣɛn bï Nhialic ŋëm në raŋic, abä ŋëm në guöpdiɛ̈, ku ka ben daai acie raandiɛ̈. Acïn kë cuk bɛ̈ɛ̈i në ye piny nɔm, ku ka cïn kë buk ya lëu në nyiɛɛi thïn. Acï Bɛ̈nydït miaac, ku acï Bɛ̈nydït bɛ̈ɛ̈r nyaai. Ee ya bï rin ke Bɛ̈nydït ya leec, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ee yen we bï jal nyuc ɣänkun. kääc. Wo bï dhiac ke wo kääc. Raan ye dhiëëth në tik aciɛk në pïïrde, ayï thiäŋ në ŋet, ayï kul ku tem, acï luɔk de wäl ë riŋ wei, ca tiep, ku acï kɔn ya yuul në tök. Wo ye pïïr, ku wo ye tɔ̈u në thou yic, ye ŋa buk kaar në kuny? Cie yïn, yïn Bɛ̈nydït, yen man ye wo ɣɔ̈m apiɛth në kärɛckua në Nhialic Bɛ̈nydït lajik arëët. Bɛ̈nydït nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, du luäŋ lajik, ku ye kɔc, ku ye kac ë piɔ̈u arëët. Duɔ̈n wo yïn tɔ̈ la cuei në thou athɛɛr, yïn Bɛ̈nydït, yïn yeku ke muɔ̈n në wopiɔ̈ɔ̈th ayek nyic. Du yith kuuk ke kac de yïpiɔ̈u ye nɔŋ ŋiɛɛc në lɔ̈ŋda, ku ye wo puɔ̈l Bɛ̈nydït lajik arëët, du luäŋ lajik, ku kac piɔ̈u du luäŋ ye piath arëët athɛɛr. Duɔ̈n wo ye cɔk lööny wei në yïcin, të cïn thaarden de thou ɣet në tɔ̈ɔ̈k la cuei në thou. Amin. Wok bï jal nyuc. Nhialic pïïr. Ayen wo cï wän mäthda, James Chuti Jɔk. Yen acuk bɛ̈ɛ̈i në yak aluuc yic ye köölë. Wän mäthda, James Chuti, thönyden yen nyuc thïn ë tɔ̈u ëtënë, yen thönyden yen nyuc thïn. Yen wän mäthda. Ku yen, aye Nhialic lueel, ku lueel yakë raandun yakë ruac. Yen acuk ye bɛ̈n luɛɛk në ye köölë. Ke wän mäthda, yen akën kuöc thou, yen acï thou në Bɛ̈nydït yic, cïmën cï wek e piŋ në buk yiic. Ku yen we yeku ke loor, luaŋ Saint Michael ë luaŋden ye lɔ̈ŋ thïn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku yen, ke wo cï bï la tueŋ, ke Bible ë bï bɛ̈n ëmën, Bible thiin bï lɛ̈k kɔc, ku jɔlku bɛ̈n la käkuɔc yiic. Acï Bible thök ëlä, ke bï wok la thïn, ë ka kɔc dït ke raan, ka kek abuk ke päl purtha, bï lɛm kë lëk ke wook, rin ke Yecu Kërtho, të bï yen atääu thïn, ku ye ŋö bï looi, abï raan dït ë usra abï jal lɛ̈k wook. Ë ëmɛn, ë ke Bible, yen abï bɛ̈n ëmɛn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Këdɛn Bible wo wa nïm ciët mɛn. Ë Jɔn 11. Bï kuɛn aba gɔl cök thïn, 25, ku kacë 26. Kuɛndɛn bï wa nïm ciët ëmɛn, ë Jɔn cök dït 11, ku gɔl kuɛn cök thïn, 25, ku kacë 26. Wɛ̈t ë Bɛ̈nydït ajam. Go Yecu yɔ̈ɔ̈k, Ye ɣɛn ye jön ë rɔt, ku ya pïïr. Raan ya gam, ku në cie thou, ku ka bï pïïr. Acie kɔn thou, yen ke gäm, tɛ̈n alen pïïr. Kuɛnda kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït cï guëër tënë, kɔc dït ke akuma, ku kɔc dït ke baai, ke ke ye wut Dɛ̈ɛ̈r ku ye paan Bor ëbɛ̈n, ku ya akuma Junub ëbɛ̈n, we cä ke loon rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic abï ya tök kenë week. Yen ke wɔ cï bï gääu, anɔŋ kɔc kɔ̈k dï ke tiit wɔ baai ë tïïm anë. Ke buŋ cï lueel tënë, anyicku wɔdhia, ke wɔ ye Kërthanoi. Ee kë cï Yecu lueel, yen, wän mäthda, James Cuti, ee ye rëër tënë wäär, tëde kek cie kɔc ke nyuc thïn, ee ye rëër tënë. Ee raan cï gam arëët, wäär yen bɛ̈n, ee cï aye raan däk acie bɛ̈n, të cïn en ë gam. Yen kë wäär ye looi yen kɔn ku bïï, aɣet bï thonde bɛ̈n. Yen kek cï Yecu lɛ̈k wɔɔk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke wɔ cï gääu ke cï kueen ë nhiam, a wël piɛth cï Jɔn cï thieei ke gɔ̈ɔ̈r. Jɔn cök dït 11, ku kuɛn aba gɔl cök thiin 25 ku kääc 26. Ee jam, aluel go Yecu yɔ̈ɔ̈k, ye raan ye ɣɛn ye jönde rɔt, ku ya pïïr, raan ye ɣa gam, në cï cak thou, ke ka bï pïïr. Ku raan ëbɛ̈n, raan ye pïïr në ɣa, ku ye ɣa gam, ke ka cï kɔn thou. Ye kënë gam, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë yï Yecu lueel, ee kë dïït piny nɔm, ku amit piny de gam. Wɔ wɔdhia, wɔ cie tɔ̈ piny nɔm. Cï man de cie buk ke lueel, wɔ yï bɛ̈n, kë cï tiɛp dhiëëth ëbɛ̈n, acie yuul ë piny nɔm. Ku ke na ŋɛɛt de piny nɔm ye piny nɔm aŋer. Yen ka ye Yecu wɔ yɔ̈ɔ̈k, aluel raan ë ɣa gam acï bï ya thou, acï thou bï kan ŋën. Yen ke yuku lööm, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke yuku lööm, ee thon ë piny nɔm cï man cïn wään mäthda jäl. Wɔ dhiau man. Ku ka yï Yecu lueel, alueel thou ë nïn, ku na yï ɣa gam, ke yïn cï thuɔɔu kɔn ŋën. Yan thon ë rou, yen ka yï Yecu, yen ka ye lueel, ye yen ke thon acuei. Ku thon ë piny nɔm ëtënë, ayuku nyic, kuɛɛt ke, kuɛɛt ke, kuɛɛt, aa jäl ë piny nɔm ëtënë. Ku na cï raan aa jäl ë wɔ yiic, ke yen ka yen jam ë duɔ̈kkë dhiau, cï ka cïn ë ŋɔ̈th. Ku yen ka yen ë lueel, ye ɣɛn ë jön ë rɔt ku ɣɛn ë pïïr, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ye kakä, ke ka ke bï Yecu ke piny nɔm. Acie rɛɛc wɔ kuɔm wei, cïn ë Adam cïn tim cam kën Kawa. Go raan ŋic ke ye kë nyɔɔl wei, ë thou liŋ liŋ, yen ke tuuc ë Yecu. Buk naŋ pïïr piɛth, ku buk ya naŋ amitic, amitic de Yecu cïn wɔ waar. Ana cï raan jäl, ke wɔ bï ya naŋ ŋɔ̈th. Na yï Yecu kuany cök, ke yï nyic yïn bï pïïr, ë pïïr rou. Ku ka cie thon rou, yïn bï pïïr. Ku ka cie pïïr ëmanë, pïïr ëmanë aye wɔ jäl. Yen kë ye looi, ee wɔ muk, buk piny nɔm dhiëth, ku luuku, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku ka ye nyic, wɔɔk, wɔ jäl ë piny nɔm. Yen ka yen wɔ yɔ̈ɔ̈k aya, buk ya naŋ amitic de gam. Awɔ wɔ kɔc cï döŋë, ee buk Nhialic kuany cök, ana la raan jäl nhial, ke yïn bï ya naŋ amitic dun de gam. Yïn raan ë Nhialic kuany cök. Amitic de jön rɔt nhial, de tiip, aba yök, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen buŋ ayuku kueen wɔdhia, ku ka ke bï Yecu ke ke piny nɔm, ayuku ke kueen, ku ka nyic kueek. Kë ye buŋ ë lɛ̈k wɔɔk, ee buk ya tɔ̈ në gämic, aɣet bä jäl në gämic. Cï man yen jam ë yak lɔ̈ŋ, agut cï thou, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee kënë yen ka yï buk ye lɛ̈k wɔɔk. Wɔ kɔc cï döŋ, wän mäthda James ee lɔŋ, ku na cie lɔŋ, këden cï looi wäär, yen ka bï la yök. Ye kë ye miaac, ye kë ye lueel kapiɛth, ka ye kë ye looi në riɛɛtde, ee ka bï la yök bɛ̈n, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku wɔɔk acie wɔɔk ë be jäl tääu cin cuiic, ka ken cï ke looi, ke ka be tääu cin cuiic, ku ke ka be ca naŋ jön ë rɔt. Ëman ë buŋ, aye lɛ̈k wɔ, wɔ kɔc ë döŋ, acie wään maath yɛn ë ber ku lɛ̈k en, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee buŋ de duɔ̈t apiɔ̈u, yïn Nhialic ca kuany cök. Yeŋö ba yöök miäk të cï Nhialic kuany cök? Ba naŋ amitic de gäm, ba naŋ amitic de wɛ̈ɛ̈r cï Yecu yï waar. En ka lëu wɔɔk në yeköölë, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen kënë, yen ka cï buk lɛ̈k wɔɔk. Ku ka cie wɛ̈ɛ̈t arëët ë Baibol de rɛɛc. Yen ma le rin ca kën ke lueel nhiam. An cɔl Dabora Alɛk Anyiɛth, ŋa gam Yecu Kërtho ke ye duluäŋdiɛ̈. Wɔ tɔ̈ luaak tënë, abun, cï man de cie wëi ŋïn, yen ka mac luak. Wan tɔ̈ ke ɣan deputy de. Na ye thoŋda ke kërë, thoŋ de kanitha, ku wɔɔk, wɔ jɔl tɔ̈ tök. Aman yen ke tän tɔ̈ wɔɔk luaak tënë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen an cï piɔ̈u miɛt Kërthanoi, kë cäk looi akë piɛth arëët. Buk raan buk ya ruai wulë, ee nhiëër nyuɔɔth, ku ke gäm aye nyuɔɔth, athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cï luɔi piɛth acäk looi arëët wään mäthda, acuk ruai. Ku Baibol buk lööm ke kënë, ee ba ya naŋ amitic, ba ya nyic amitic nyindë, ba yön ëkööl ë jäldu, wɔ bï jäl, acïn raan cï bï jäl. Buk Yecu ya kuany cök, cï kë cï lɛ̈k wɔɔk, ku ba mitic ba yök në kööl ë jön ë rɔt. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen acïn të dïït bän la thïn. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku kɔc dïr, cï man ë cä abun ë lueel, abun yen ke raan ŋɔ̈ɔ̈r, yen ka bï käŋ jäl caal, ku ɣɛn Baibol yen ka buk lööm, yuku nyic wɔ nhïïm, wɔ bï jäl, ku buk ya naŋ amitic de kë cuk gam cɔl Yecu, ku yuku kuany cök, ku ba naŋ jön ë rɔt në kööl ciëën. Piny nɔm acie ë wɔ ŋer, piny nɔm aye wɔ dac jäl, aye wɔ lööny wei cï noon nɔm, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic da thiɛɛi Wun ë Bɛ̈nydït da Yecu Kërtho. Aya lɛɛc ë gam yïn Bɛ̈nydït, yïn man cï jam yak aa lɛɛc në kööl ë riääk ku kööl ë looi. Cïn thaa cie wɔ yïn ë lɛɛc Bɛ̈nydït, yïn cie gɔ̈k. Ee yïn ke kɔc gɔ̈k, ku yïn cie gɔ̈k. Yïn man ë miööc, ku bɛ̈n jɔt. Yen yïn Nhialic cuk leec ë ye thaa. Yïn cie wɔ pur tënë yïn Nhialic de rɛ̈m. Yïn ku ŋɔ̈ɔ̈th ke ke kɔc kɔ̈k. Aba ke thieei, ku awun abï tɔ̈ kenë yïn, yïn acï yïn ë laar. Rin wä rin kedhie, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Yen ë jam jal töŋ. Ku aye raan buk kuan purtha, ee raan töŋ, ye kuan kën, yan bï kɔc bɛ lɛ̈k, të bï kɔc la thïn, ku eeŋö bï looi, yen raan töŋ kɔɔr ku kan kën, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Rin cä, an ë cɔɔl Nicola Malith Acol Riak. James, aye cɔɔl James Cuti Jɔŋ Riak. James pɛlë në bɛ̈ɛ̈i. Naŋ kë cï run 23 cï bec. Gut cï thaŋ ben bec ajä yuɛɛr piny, en yïn ja date 6. Yen ke kë cï rɔt looi dɔŋ, James Cuti. James acïn ruɛ̈i ke akɔc ë ye kɔɔr. Gut cï thaŋ ben Nhialic ajä jɔt. An, acïn awäc lɔŋ bɛ̈ɛ̈ide. Në kë buk looi, ke yom Athabit, yen ke yom ben ja tool, ke yom Athabit ajai, yom Athabit dɛɛr jai de. Mumkin fi zol ma bisma li ne rutani. Ya, de yom Athabit. Fa yen ke yom yen ben tool. Ku baai ke thiɔ̈k, paande athiɔ̈k yen, yen ke ke tɔ̈. Tɔ̈u de, abï tɔ̈u baai de thiɔ̈k, tɔ̈u paande yen, yen ë tɔ̈u thïn. Ya. Man, yen ke ka wël bɛ̈n ke, ya, ya cï bɛ̈n döŋ ciëën. Wän madha James Cuti, acï dhumula ke, acï bɛ̈ɛ̈i. Dhumula ke, tɛ̈kdɛ kë piɛth ye looi wään ë jiëc yic, yen acïn bɛ̈n ye köölë. Ku ayen acï ruɛ̈ɛ̈c luɛɛk. General tök ya kɔɔr cän bï, bï bɛ̈n jam ë nyinden yic, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhialic ë pïïr. Ɣɛn raan cɔl Acun Ajiënh Bul. Ya cï bɛ̈n, ke ya ruɛi göör wään määth. Cuti, ku kɔc ke 10, umda ke bɛ̈r, ku akï tök, ku yan ke aliu. James, alui ke yan fi mabahis. Ake zamil bitai. Bɛ̈n bï wo, wo ke bɔ̈ ke wo mumathilin ras shurta. Mumathilin assistant IGP for CID, mumathilin IGP. Cï lɛ̈k wook lɔ ke James bäk ruany, bäk la tääu raŋde yic, ku bäk kɔc ke baai ku kɔc ruääi yen bäk la muk piɔ̈ɔ̈th. Arisala diɛn gäm kɔc ruääi yen paande, mïthke, kuande ëbën, ku Bor ëbën, ku wilaya ta Jonglei ku Sudan, can aa ye raan tahrir wään. Taziada, ke wo ras shurta ka gɛm ke week. Ku kë wën cï ma cï man cï abun lueel, acï abun lueel, ku lueel raan ëbɛ̈n piny nɔm ke la. Ayen, ye ke ka ba lɛ̈k week, wo ke bɔ̈ ke wo rais Zemina James, ku wo mumathilin ras shurta. Abuk ruaai, ka buk tam, buk bur dei, ke wo cieŋ kak, cï man cieŋ kak. Ye ke buk lueel. Kë wën cï lueel në yom 14, abuk jɔ lueel, ke lueel ras shurta, ku lueel ku raan abï lɔ̈ŋ de looi yom 14. Ye ke ba juak, ku azab ta ya dït arëët na mïthke, ku paande ëbën, ku kɔc ruääi, ku ruääi ke, ayeku gäm tazia ke wo ras shurta. We cak lec rin Nhialic. Amen. Wän mäthda James Cuti, abuk ruac, buk miɔ̈cde buk gam. Rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ba yen kën wo bï diɛt abuk kiir. Yadit. Kulei. ke ŋoot ke thiɔ̈k. Lɛ̈ŋku kanitha, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yuku leec Nhialicda thiɛɛi wadä nhial. Në ye köölë Bɛ̈nydït ke yïn leecku ku yïn nhomku. Bɛ̈nydït ku yïn bɛ ku thiic ba kek akäm. Ke yɔ̈ɔ̈k Bɛ̈nydït raan cï piɔ̈u miaac ku raan cï cin miaac Bɛ̈nydït. Ba jiɛɛuken thiɔ̈ŋ yï Bɛ̈nydït ku thiɛɛi keek. Aye manda në ye köölë, wan awundu James Cuti. Ee miɔ̈c de kënë Bɛ̈nydït, në kë cïn bï bɛ yök kenë wuɔɔk. Yen thiɛɛi ke Bɛ̈nydït, ku ben ke luɔidu thiɛɛi piny nɔm, ku yïn ba leec rin wär yïn kedhie, rin piɛth ke ye Ye mɛn wok bï jal nyuc. Buk lɔ̈ŋ da buk jal looi. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ayen, wok bï lɔ̈ŋ, buk ɣɔn mäthda buk jal jɔt, buk lɛɛr në raŋde yic, ku lɔ̈ŋ buk jal aguur tëtï. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Baden aläŋ kɔc ëlä të bï le jɔt ëlä, awok abï ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ ku jɔl kɔc lɔ̈k bɛ̈n yecök, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Jɔl a kɔc jɔtden, wok bï la tueŋ, kɔc bɔ̈ kɔc jɔtden jɔkë la, ku jɔ kɔc ka jɔkë lɔ̈k la wocök, ku jal a riɛth yiic. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic Abraɣam, Nhialic Ithak, Nhialic Jakop, yïn cɔl kun ye kööl Bɛ̈nydït. Wo la piɔ̈ɔ̈th nyum në yï guɔ̈p yïn Yecu Kërtho, në kë cïn e lueel ye piny nɔm, acie adönydun, wek bï a cieŋ thïn ku wek bï a jäl. Ke jälda Bɛ̈nydït, ayeku nhiaar cän buk dhil a gam, cïmën cïn e lueel ka tamdu yic yïn Yecu Kërtho Mathia. E lueel raan ya gam kun yï cak thou, ë ka cï kɔn thou. Ke kën Bɛ̈nydït, yen yiën wok wok kɔc cï döŋ ke yïn Yecu Kërtho. Jäl ë wän mäthda Bɛ̈nydït, cie rɛɛc de yïn Yecu Kërtho, ku acie piath de yïn Bɛ̈nydït. Wok kɔc cï döŋ ka cie piath ɛn cï wok döŋ yïn Bɛ̈nydït. Ee ŋɛk nyinde yic cïmën cïn e lueel ka tamdu yic yïn Yakoba, ŋɛk nyinde yic. Na cï nyinku bɛ̈n ye kööl yïn Bɛ̈nydït, ku yï cɔk bɛ̈n tääu tënou, yïn le ba thou thïn. Ke yïn lec ku Nhialic, ku ca wun ruɛɛc, ye mɛn Bɛ̈nydït, thieei keek kedhie yïn Bɛ̈nydït. Nyuc ke piɔ̈ɔ̈th yïn Bɛ̈nydït, yïn Yecu Kërtho Mathia, ca lueel duɔ̈kkë dhiau cïmën kɔc cïn yic ŋath, yakë dhiau cïmën kɔc la yic ŋath, yen bï wook aa ŋɛm yïn Bɛ̈nydït, ka cï piɔ̈n wook. Ye mɛn Bɛ̈nydït, awundu buk jɔt, në yak röt luc dɛn yïn Bɛ̈nydït, yen ku raŋ de yïn Bɛ̈nydït. Thieei mïth wut jɔtden, yïn Yecu Kërtho, ya mɛnda, ye kööl, yïn buk leec. Në rin ku kedhie rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Tayyib. Taal, hey, ha, hey, taal, hey, ha, hey. Hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey. اليمين، جو. خطوة خالد، مشي. خطوة خالد، مشي. على اليمين. جنب. ها. طابور، صورة. هذه حركة. طابور الجنازة. إيه! هو! أحمد، إيه! شنو؟ لابس. تمام. طابور الجنازة. جانا مرور. سيدنا مدير القاعدة المركزية. ممثل مفتش عام شرطة. سلام الجنازة. سلام. سلام. لكن شنو؟ سلام الجنازة. سلام. شنو؟ Action! شنو؟ للخارج! دور! طابور الجنازة! خطوة بطيئة! بطيئة! مارش! One, zero. Amadei, zero. Salam al-janaza. Salam, zero. Naked! Zero! Acï tääu tim kɔ, ë tääu, ai, duɔ̈r ruai. Nhialic pïïr. Yen, luɔi kënë yï rou, alëŋ lon bolis, ku jɔl alëŋ lon ë kanitha. So, acï kɔc ke ya thök, ka ben gäm yï ŋɛk bï londen bɛn a looi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Min thiɔ̈k acï bɛ bɛ̈n ë londa. Ku na cuk bɛn kɔ̈ɔ̈c ëlë, ka ben ku gäm week, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku ayen min thiɔ̈kë, ee raan en bï wok lɔ̈ŋ, buk cie yic, ku bï jat piny. Na yï jat piny baden, ke lëŋ cöök töŋ ba kueen ëtënë, ku jɔl, ku jakë londun bɛn ɛn dɔm week, week bolis. Na cäk bɛ thök ëlë, ka jɔ bɛ yiën wok, cän buk lɔ̈ŋ jal bɛ buk. Rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Piɛth, lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït, piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic, yïn cuk leec wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Ee yïn ëtök yïn Bɛ̈nydït. Ee yïn ë cak raan ɣɔn cän bï kɔc aa tääu thïn. Yen cï bɛ̈n tääu rɛɛŋ ɣɔn, yïn Yecu Kërtho. Ke raan kën Bɛ̈nydït, acuk luɔ̈i awundu. Ku yïn yeku ŋɔ̈ɔ̈th ke yï tɔ̈u thïn, cït nɔn cïn raan cï rot bɛ jɔt raan yic. Ka wundu James, ye raan kën ba thieei, bï wok ë tääu thïn. Yïn Yecu Kërtho Mathia, ka kɛn kun yï cin, ku kɛn kun raan cï man raan cï rot jɔt, ku yïn buk leec. Në rinku kedhie, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Ee yen jal ke jat rɛɛm. Alam, alam. Yen yum në Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n piɔ̈u, në kacdït kɔc yen piɔ̈u, bï tiëp wänmääthda James Jɔŋdït Cudït, nhiaarku cï jäl, cï jal lööm ke wo cuk tiɔp guɔ̈pde de tiɔp, ala tiɔp, yen acuk bɛn a këdäŋ, cuk bɛn juɔ̈k yic këdäŋ, cuk bɛ juɔ̈k yic liɛɛt, ku ŋeth në ŋethic, ku liɛɛt në liɛɛtic, në ŋäth ye wok ŋɔ̈th, cɔk jɔnden de rot athɛɛr në käc, në thon de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, man ye min bï guɔ̈pde ku rɛɛc wɛɛr wook, bïk ciët guɔ̈pdan de nhuɔɔm në kë yen këriëëc ëbɛ̈n cɔk gam en. Amin. Amen. Wën bï raŋ cuëëc, ke ka jɔl kum nɔm. Na cï kum nɔm lë, ku le ke bï bolik bï looi, aka bï kaŋ looi, ku bad akir cï këde cï londen cïn thök, ma nɔ̈k ke wo bï lɔ̈ŋda buk jal guur, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Abën cä kum nɔm ke bolik cï thök. Hai, betino bas. Sele liu. Betino. Agdem wai. Ai, atem. Ai, atem. كده ناس كنيسة بعد كده يلا. أي، بعد كده أبونا يستلم شغل بتاعه. Go röl piŋ Nhialic jam, ee gɔ̈ɔ̈r, wek kɔc ye thieei, kɔc ye thou në Bɛ̈nydït yic, në ye mɛɛn ala gut. Ee yic alueel Jɔŋdït, yen ë akëc cï ya ye lɔ̈ŋ në luɔiden. Bɛ̈nydït cɔl piɔ̈u cɔl kääc në wɔɔk. Bɛ̈nydït cɔl piɔ̈u cɔl kääc në wɔɔk. Awädan tɔ̈ nhial. Awädan tɔ̈ nhial, yïn guɔ bï ke ya riɔ̈ɔ̈k, cɔl cöŋdu cɔl bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔl looi piny nɔm cït piny nhial. Ye wo miɔɔc në ye kööl ku ya cam. Ye wo pɔ̈l kärɛc kuɔn në kärɛc puɔ̈l. Duɔ̈n wo cɔɔc them, ye wo luɔ̈k në kärɛc, cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë këdu athɛɛr. Amin. Nhialic, yïn cuk leec wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, në ye kööl Bɛ̈nydït, ke wo cï mat, wën Wëndu cï jäl në weyiic, në ye kööl yïn Bɛ̈nydït, ku yeku ŋɔ̈ɔ̈th ke tiëpde ke tɔ̈u në yïcin tëthiin ye yïn Yecu Kërtho. Can aa wundun yï luɔ̈ɔ̈i në thaa thok ëbɛ̈n. Ku na cï jäl në weyiic yïn Bɛ̈nydït, ke duut kɔc piɔ̈ɔ̈th yïn Bɛ̈nydït kɔc cï döŋ, yïn Yecu Kërtho Mathiëëi. Ka cï piɔ̈n ë wook, kɔc tɔ̈u en, thiëi keek yïn Yecu Kërtho, cï mɛn cuk ŋiëm, raan ëbɛ̈n acï guëër, raan ë nhiaar Jemith, acï bɛ̈n ëtɛ̈n në raŋde yic. Ke ka cï piɔ̈n ë wook Bɛ̈nydït, ku thiëi mïth awut, ku thiëi mïthke kedhie, yïn Bɛ̈nydït. Ku yeke duut piɔ̈ɔ̈th yïn Bɛ̈nydït, ë yen të le wok thïn kën yïn Bɛ̈nydït. Na cï wok ya guiir cït mɛn yïn Bɛ̈nydït, wo ye piɔ̈ɔ̈th la yum, ke ka cï piɔ̈n ë wook, yïn buk leec. Në rinku kedhie, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Dɔ̈ɔ̈r de Nhialic wär raan ëbɛ̈n nyic, ee buk ya muk piɔ̈ɔ̈th ku muk nïïm nyiny Nhialic ku nhiëërde yic, nyiny de Wënde Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiëërde ya, ku athiɛɛi de Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik bï ya tɛ̈n weyiic, ku bï ya cieŋ kën week në luɔ̈ɔ̈t. Amin. Amin. خلاص، ما عندي. زول الكان بدور مع ود أخوه. شوتي جوك. ده ود عمه، ده ود أخوه، لكن أنا بعرف إنه هو أكبر من شوتي. So، ممكن يكون عمه وكده. فنحن دايرين نقول تومبوك شكر للناس اللي عملوا الشغل بتاعنا ده. سعد اللواء، سعد الضباط، وشو قال لي جري. وشو قال لي جري. مجهود في بوليس، مجهود سلام. المعلومات كنا مع شوتي ده، شوتي عسكر مي. وجيت برلمان يوان. Jabi Cuti piɛth en piɔ̈u acïn ë bï lɔ ë barlaman kɔ̈k ë Junub, ë cuëër ë Musawa de Junub ëbɛ̈n. Kɔc Cuti cuëër ë Musawa de Junub ëbɛ̈n, wakal aswat lakadi yamdi. Kan maai fi barlaman, wok ë tɔ̈u na mar të wɛi. Cuti abëraki, bïra wan mathari. Yïn aŋeth, yïn man aŋeth. Ke yïn ka yïn kua lɛɛc. Lɛc cïn Cut ë bec ë wun kärou ku nuth. Ku acïn wɛ̈t cï lɔ baai thok yïn puɔ̈nydu kuöc muk. Lɛc ayïn ku yïn aŋɛn dhal. Na në diäär thiak cä ŋɛn dhal, ku abet guɔ̈p paan dhal mɛn bï tiɛŋde ba bɛ̈c. Akon, akon ya. Akon ya, ya aŋeth kën nyan kënë ya. Ku yïn akon ya yïn cu lec. Lɛc ye cu duɔ̈k yïn arëët yïn cï Cut ë bec apiɛth. Ka Cut athou ke thiekic. Kë piɛth cï bolis looi bï Cut bï thiɔ̈n ë beŋ, ŋïr wɔ piɔ̈ɔ̈th yïn bolis, ku alec wɔ kɔc Junub ya thon ë Cut ë dac ku ya baro. Ku Cut ë cie raan ya pial, ë raan nhiaar baai, ke thɔɔr tɔŋ Junub ke dhoŋ. Wäär yen kɔm en, kɔm en duɔɔr ke tɔ̈u kun, ë cï moc. Ku Cut ë jɔk, ë nyiɛc thou. Ë nyiɛc thou acan bï kɔc ke bï kɔc ë nɔm ya cï man cï bolis bɛ̈n, we cak lec. Kalam bitau de kulu shukur u takdir, appreciation le Cuti. Fa nahnu binadi fursa le liwa Acuɔth, acan bardu yawari kalma bita al IGP, wa assistant IGP bita CID, kalma bitam, nas sharaku. Tafadal. Ee yen, rin Nhialic pïïr. Man ka ke puɔ̈u. Acie kɔc kedhie ke ke lueel. Ma yen yïn kuɛn lan yïn dɛ̈. Wën a wɔ kënë. Mayen Ariu wo min sanat 80. Kë piɛth ë ba bɛ jam yï cök, ku ba yï dhaŋ wei jam, jɔ kɔn yï jɔ dɔc dhaŋ wei jam. Akënë ka kënë. Wok, raan ë cɔl Tuti, ë wan madha. Ya akhuna, wa ke akh fi Kaki da. Nas Kaki indum quwa gawi jiddan. Lo gibel ayam kuna fi shamal, kul misa mafrud naju hina. Ayam al bika da mafrud kul misa naju hina. Ashan zurufu zai zurufna. Naji nashuf nas gailu kef, wa nagis shunu, wa nas ayamulu shunu. Lakin aftakir al ijtimaiyat da ma min saqafatna shadid hina. Lakin hita ana jit minu zaman, al ijtimaiyat da fi wafa kabira jiddan. Umuman, nihna jina zai ma gulna gibel tamanya amid, wa ana liwa, wa wahid aqid. Al aqid wa amid wa ana, nihna tabi'in idarat al mabahith. Al baqi, itnen amid. Wal baqi da kullu mumassilin idarat al bolis. Ma ada jawazat ma shayif fiha zol. De ashan yaji wadda wa shuhudi. Lanu shuhudi kashmu barid, ma bisan zol be kalam. Zai ma gulna lakum gibel fi kanisa, nihna jin mumassilin taban. Ana mumassil assistant IG fi CID. Wa fi nafs al waqt ana mumassil ashan aqdam dabit, mumassil lil mufattish. Wa ana gabiltu mufattish sabah. Kan fi liwa ta idara jai. Lakin khalaf. Wa ana kunta gaid fi shugul, ana gulta ana lazim asal. Ana gaid fi shugul, gulta ana lazim asal. Taban inta fi Junub hina, inta ma mumkin tashil kalam barau. Nihna jina hina gabail mukhtalifa. Fa ana bidi nas, akhwani tanin, Cuac, fi kalam tagulu? Ashan Cuac da min Nuer, yani, ma mumkin tashil kalam, yibga dair kulu. Kwes, ana bashkurkum ya jamaa. Taban, be kalam bita kanisa, nihna bigul haleluya. Lanu ana min Presbyterian. Church. Lakin hasa bigulu, nihna hasa bigul shunu gibel abuna? Athiai Nhialic pïïr. Okay. Ya, hu isim tai de Simon Chot. Ana min awlad Lou Nuer. Chuti. Zamil bitai. Nihna fi department wahid. Nihna kuna fi silah. So, wakit wadoni Malakal, ana kaletu Samuel Koi. Samuel biga yau director, hu deputy bitau. Wede bita silah fi mabahith hinak. Fa Chuti da aku bita Pan. De zol asul ma der zol, ma der shil hag zol, ma bazalum zol. Fi fatara basita ana gatu ma de. Fi awal bidafa le huguk bita shunu, bita zol, au huguk bita nas. De kalam ana iriftu fi indu Chuti. Wa de zol kaman ishtagal badri fi Sudan. Ishtagal dabit bita idara. Hata ma huwa haraka intalak, kaman gam mashi fi liberation bita Junub Sudan. Wa kan mana bardu fi gaba. Ishtagal mana hina fi gaba. Ashan kida, nihna ma binansahu. The history is not forgotten. Fa nihna ma binansahu. De zol bita tarikh, de zol gaid mana. For his memory will live forever. Thank you.